תודה. מיין טאטן מיט מיין מאמען א שידוך צו רעדן, האבן זיי גערעדט און גערעדט אומזיסט, ביז דאס גלעזל משקה האט זיך אריינגעמישט, און א דאנק דער משקה האט מיין טאטע מיין מאמען גענומען, און א דאנק דער משקה בין איך אויף דער וועלט געקומען. וויל איך ווינטשן עס זאל זיין א גוט, א שטילער, א געזונט יאר. איך וויל אייך זאגן דאס לעצטע יאר האבן מיר געהאט אזויפיל פראבלעמען בעיקר אין די חדשים פון יולי און אויגוסט, ס'איז געווען אזוי שווער. בין איך זייער צופרידן וואס מיר האבן זיך היינט דא צונויפגעטראפן, דערווייל נאך א קליינע גרופע, מיר האפן אז וועלן זיך צוקומען חברים, און מיר רעדן אויף אידיש, מיר הערן די אידישע שפראך, מיר וועלן שפעטער זינגען צוזאמען פרעכטיגע אידישע לידער וואס האבן א טעם פון אמאל, יא, א טעם פון געשיכטע פון אידישן לעבן. האף איך אז די אידישע שפראך, דאס אידישע ליד, דאס אידישע ווארט וועט אונז געבן אסאך כח איבערטראגן אלע שוועריקייטן און מיר וועלן גיין פאראויס פאראויס פאראויס. איך וויל זאגן נאך נאך איין קורץ ווארט, מיר וועלן שפעטער ארויפגיין און אנטהילן דעם לוח התורמים, ס'הייסט אין דער פארגאנגענהייט דא אין לאבי איז געווען די אלע נעמען פון יענער זייט פון די מענטשן וועלכע האבן בייגעטראגן כדי צו בויען דעם הויז. דאס הויז געהערט צו אונז, צו אונזער ארגאניזאציע. איצט איז עס אין א צווייטן ארט. פון דעמאלט זענען שוין אדורך כמה שנים עברו מאז, משנת שבעים, שלושים, 44 שנים, 44 שנים, מאז שחרבו את בית לוי. מיר געפינען זיך היינט אין אינגאנצן אן אנדערע תקופה. און איך וועל נישט באשרייבן די היינטיגע תקופה, כמעט פון די מערהייט פון די ותיקים אין דעם מאמענט געפינט זיך מיט אונז נאר רבקה, לאנג זאל זי לעבן, פון די ותיקים וואס זענען בייגעווען די דערעפענונג פון בית לוי. מיר האפן אז מיר וועלן גיין אין דעם זעלבן גייסט פון די מענטשן וועלכע האבן געשאפן דאס הויז, פון ליבשאפט צו דער אידישער ליטעראטור, און מיר וועלן אנטוויקלען אונזער טעטיקייט און צוברענגען צו אונז אסאך אסאך יוגנטליכע משפחות קינדער. זאל זיין א גוט יאר, א געזונט יאר, לחיים לחיים לחיים. דער עיקר זאל זיין געזונט, מיט געזונט ווערט שוין אלעס גוט. נאך עמיצער, אפשר שולה. איך בין אזוי מיד אז איך קען נישט רעדן. אויף א גליקליך יאר און א געזונט יאר. דיין נאמען, מענטשן זאלן. שרה כהן. און עכשיו בעברית כי היידיש שלי צובראכענע אידיש. נו זאל זיין א צובראכענע אידיש, מיר פארשטייען צובראכענע אידיש. איך פארשטיי גוט, מיין אוזניים שלי בסדר. חברים יקרים, שנה טובה ומוצלחת, שנה של חדווה ונחת, שנזכה להרבה אושר ואהבה, שנמצא את הרוגע והשלווה, שנשאף וגם נגיע הכי גבוה שאפשר, ושנזכה לעשות מישהו מאושר, שנהיה תמיד שמחים, ונפזר ונקבל חיוכים, שנזכה לשפע ולבריאות טובה, ושנחיה עם הסביבה ברעות ואחווה, שהשנה תהיה טובה ממש, מתוקה יותר מדבש. חג שמח ושנה טובה. חג שמח. מיר דארפן נאר ארבעטן אז זאלן קומען אסאך מענטשן. די עלטערע מענטשן קענען קומען ברענגען זייערע אייניקלעך, ס'איז דא אסאך מענטשן ווען איך הייב אן צו רעדן גלייבן זיי נישט אז איך קען רעדן אידיש, כ'פארשטיי נישט פארוואס, ווייל די ארגענטינער קאלעקטיוויטעט האט אריינגעבראכט אין ישראל אסאך אידישע לערערס, אבער ס'איז נישט וויכטיג, ברענגטס אלעמען, זאגטס אלעמען אז מ'פארגעסט נישט קיין אידיש און זאל זיין א שטארקער שלום, אפשר עט זי אויך זיין א שלום, א שטיקל שלום, א געזונט יאר און א. זיסער יאר. אמן. בית לוי, דער יידישער שרייבער און זשורנאליסטן פאראיין, פאראייביגט מיט ליבשאפט די געטרייע פריינט פון יידיש די וועלכע האבן געזארגט פאר דער יידישער קולטור און פאר א יידישן המשך. מיר אנטהילן א יעדנס נאמען און מיר געדענקען אויך אונזער דורות'דיגע שייכות צו יידיש סיי ווי א שפראך, א רייכע קולטור שפראך, סיי ווי אויך אן אידענטיטעט אונזערע, אונזער בראווא, בראווא! רבקה, נאר דו קענסט אנטוהן אויף דער וועלט. אבל שמה יש. רגע, דא זעהן מיר אלע נעמען. גוט אויב מ'איז געשריבן א דאנק די דאזיגע נדבנים אין לאנד און אויסלאנד איז אין יאר 1970 אויסגעבויט געווארן דאס לוי הויז און דאס זענען די נעמען, עס זענען דא נאך נעמען וואס מיר וועלן צוגעבן בעיקר פון יצחק אברהם לערנער וואס האט געלאזט א גרויסע סומע, און זיין שטיצע איז געווען א יערליכע שטיצע זייער זייער א הויכע, דער פאנד האט זיך פארענדיגט, אבער זיין נאמען וועט זיין דא, און אויכעט פון א אידישע שרייבערין און פילאנטראפין איטע טאוב פון ניו יארק, זי איז געשטארבן מיט אפאר יאר צוריק, און אין זיין צוואה האט זי געלאזט געלט פאר בית לוי, אן הויז וואס זי האט געקענט און זי האט געוואלט אפהיטן די טעטיקייט דא, אז דאס וועט זיין דא, און דא זענען אלע, לאמיר האפן אז מיט דער צייט וועלן די ווענט ניט סטייען כדי האבן מער און מער נעמען. פון דיין מויל אין גאט'ס אויער. כן, אפשר להגדיל את השם. איך וויל דא צוגעבן למשל, דא איז דא זייער א פרישע באשטייערונג פון קרן העזבונות, קרן העזבונות האט אונז געגעבן א סומע געלט כדי דורכצופירן אין ישראל אין בתי אבות אונזערע פראגראמען. רואים מגדלת צריך פה. שוויגער, איז מיין טאכטער אויך ניט קיין אייניקל. און טאמער ווילט איר זיין א שלאנק א שלעכטע שוויגער, איז מיין טאכטער אויך ניט קיין אנטיקל. היא הייתה נכד. לאָמיר זיך צוקושן, די מאַמע מעג שוין וויסן, זיציק האָט שוין חתונה געהאַט. לאָמיר זיך צוקושן, די מאַמע מעג שוין וויסן, אַז איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק איז אַ חתן, דאַס ניט אויף קיין גראָשן. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק איז אַ חתן, אין טאַש ניט אויף קיין גראָשן. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק האָט שוין חתונה, די מאַמע מעג שוין וויסן, איציק האָט שוין חתונה געהאַט. היי! לאָמיר זיך צוקושן, די מאַמע מעג שוין וויסן, אַז איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. ניט קיין בענקל, ניט קיין טיש, נאָר אַ בעט אויף דריי פיס. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. ניט קיין בענקל, ניט קיין טיש, נאָר אַ בעט אויף דריי פיס. איציק האָט שוין חתונה געהאַט. זינגט מיט מיין גט, דאָס וועט זיין מיין באַגער. ראָזשינקעס מיט מיין גט. אַ מחיה אין דעם בית המקדש, אין אַ ווינקל חדר, זיצט די אלמנה בת ציון אַליין. איר בן-יוחנל יידעלע וויגט זי כסדר און זינגט אים צו שלאָפן אַ ליד.